Ой, а ты знаешь, ты гэта, унук звонил мне, рассказал новость якую. Этот твой, як показал, что Путин маніць, Зеленский, поехал у этот Купянск, и там эка видео зняў. Вот. Что ты глядишь? Это хуйня, ці як яе, хурма, Я вот. думала, можа, яблыкі. Не, гэта ты не каштавала, хурма гэтая, як Не мой хачу. стары хуйня. Ой, яшчэ одна хуйня звалилась, ну. Я один раз, Галя, яе откусила, так увесь рот завязала. Не, гэта салодкая, вот табе аддам, з'ясі. Але куды з твоімі зубамі, хоць пасмокчаш, гэта не гэткая. А смачная, я люблю, полезная, казалі. Нешта я, Галя, мусіць, захварэю. Ай, подожди, вот ты меня пераб'еш заўсёды. Я табе пра палітыку, а ты мне пра хуйню. Слухай, я табе кажу, што паехаў у Купянск гэты, то ўсё, і паказаў, во я ў Купянску. А гэта ж ужо сколько разоў яны бралі гэтую Купянск, той ці што. Усё ж этот яшчэ кловун гэты Кажанкоў, той ці що, усё ўзялі, ўзялі. А гэт паехаў, зняў відэо, казаў, вот і хер вам, і паказаў, што маніць. І мы пыталіся, так што, можа, там ужо у плен попаў, смяяліся, а ён Зараз, паказаў, Галя, што не мана. разбярэшся, хто маніць, а хто Не не кажы маніць. тоже. Ну, Гэты. а толькі бацька не ў рот. Ну. Инка, давай ты не будешь опять, я тебе кажу, а то вот хочешь посвариться, вучы тебе вучы. Ён вон добіўся сваімі манамі, знялі санкцыі гэтыя. З калія з ягонага будет зарабляць грошы, вот что. Але амерыканцы Ой, прыязджалі. Пенсію добавить, Добавить, догонят и добавят табе Можа, якраз, ну. ФАП вернуть. О. Так слухай, милая ты моя, а калі санкцый не было, так что, у тебя ФАП был, тебе пенсия больше? Не Калі было ж гэта было? санкцый. Уже ж давно. Ну, так это. давно, так и давно, что у тебя пенсия была добрая, ты вон уже 40 годов, ты сколько, во, фигу получаешь. Заживем. Ну, ой, заживешь. Так американцы-то вернули, как ему санкции отменили, а Литва сказала, во вам кукиш. Бацька наш разумны, ён, Галя, разбярэцца. У кішэнях повязет на Америку, правда, эту калейку свою будет. Павязець можа, што? мусіць, праз якую Главное- Турцию, Ну, так опять же ж обходы, опять же ж дорого. России. Европа не подчиняется ему. Калі Трамп з ім вась-васькаецца, то Европа ему не подчиняется. Вот что я тебе скажу. Что там у газете не поглядеть пишут. Может, что написали яшчэ. Во, гляди, Молодец. Москва. Добіўся свайго. Ой, я як радуюся. Радуйся, радуйся. Чам ага. можа мне не пець, чам можа не гудзець. Какая баба дурная. Напишите в комментариях ей про ейный розум, а я ей тогда почитаю. Напишите вы. А мне лайки поставьте, а ей напишите правду. Я ей почитаю, как она ведала, что не я одна гэта кажу, что люди кажут. А то и нам только телевизор гэты слухает, а меня не хочет слухать. Так может вас послухает, напишите вы ей. Ой, Во, гляди, Москва, Минск. зімы яшчэ 2 месяцы он будзе. Какая зима, дождь идет, зима тебе. Москва и Минск создадут собственный ИИ, основанный на традиционных ценностях. Что такое ИИ? Искусственный интеллект, это мне внук казаў. Это вот той, который розум нейкі, потусторонний. У кніжках раней пісалі, калі осел кажа і а, Не, і а. гэта искусственный, А хто так гэта кажа? розум такі ў інтэрнэце. Ён мне казаў, можна ўсё запытацца, ёсць такі чат GPT, во. Як чебурашка, ну. Дык яны хочуць чебурашку создать, сваю гаўно да чебурашку, як бабры з гаўна і палак. А гэта другі, гэта ўжо ў Еўропе даўна гэта GPT ёсць, ты ў яго пытаешся, а ён табе адказвае. Усё знае. Так Вот. мне мои казалі, у России уже давно было такое, и называліся Алиса. Гэта была Алиса, кажи, и накажи. Это, Аліса маўчы і намаўчы. Это новейшее уже, яны ж уперадзе. У той России уже позакрывали, казалі, все интернеты, ватсапы, усё позакрывали, ютуб, усё закрыют. Уже скоро О, яны будут добра. только телевизор глядеть. О, Два добра. каналы будут, А як на было халеру раней. їй гэты Як інтэрнэт. было про Союзе, а гэта яго зробіць свой, чебурашку і гаўна кусок. Ай. А во глядзі, Кадыраў. Вручыў Кадыраву медаль, яшчэ одну, за достижение целей СВО. Кадыров уже достигнул цели. Цели никто еще не достигнул, а Кадырову медалька. О, Казалі, ён будзе плаціць 1 000 000 рублёў за кожны збіты беспілотнік. Казалі ж, даляцеў да Чечні. Даляцеў. І ў нейкую высотку такую стеклянную, такую шкляную забабахаў. Даляцеў, даляцеў. І гэты даваўся, ругаўся, глядзела по телевизору, и за место «дон» теперь кажет «дрон». Разно О! казаў «дон, дон», теперь «дрон, дрон». Вот перасраў, слухай. Теперь «дрон, дрон, дрон, дрон». Ну, слухай, этот Кадыров. О, смешна, каб паслухаць. Слухай, ну, а вот глядзі, а Рамзан Кадыров устроил на руководящие посты более 80 своих родственников. Во як. Як усюды у нас робіцца. Дрон, Усюды, дык дрон. ну, один, одна рука руку мыет усюды. Что у Лукашенко, Глядзі, что Галя. у Путина. А к нашаму бацьку нічога не прыстае. Что не прыстае? Не дон гэты, ну Не не, дрон. не, клікухи гэтыя. Ёсць у яго Мянушкі гэтыя. Мянушка, Валет у яго ёсць, ці знала ты? Валет яго зовут, вот. Знаю гэту мянушку даўно. Дык гэта казалі, КГБ ему даў. Я чытала. Не знаю. Недзе, ці бабы казалі. А вот Ён глядзі, быў валетам, калі быў КГБ. Во. Захарова, гляди, во, рассказывает Захарова. Мусіць, Уже ты мне казала, ну. О, не помню. Можа, я. Долбежка, я его Ну-ка, помню. гляди, гэта Захарова сказала, што Еўропа як дрэнна жывець. Яна раней казала, што мыюцца па 10 чалавек у адным гэтым душе. А цяпер Можа, казала, яшчэ адной вадой. Можа, а цяпер ужо кажуць, во, што ілюмінацыю не ўключаюць на Новы год. Вот чаму. Так я тоже, Галя, так хочу. Кварту, каб вады нагрэў, да ўся памылася. О. А дык, а яна ўжо маніць, слухай, ілюмінацыю гэтую, у мяне ж племянніца жывець, відзі, я гэта здымала, уся Варшава ў вагнях гарыць перад Новым годам, так гарыць, і ёлкі ўсюды, просто вот уже слепіць, як гарыць. І ўнук гэтак казаў, а ўся Еўропа к Новаму году, а яна кажуць, ужо ілюмінацыю тую не включаюць. Пэўна, з будуна тая гэта Захараха была, я табе скажу, вот што. А во кажа, слухай, краіну п'янства во написала, прокомментировала Мария Захарова прокомментировала слухи о ее проблемах с алкоголем. По ее словам, это выдумали натовских кулуарах. О, Так ей выдумали, О, вот. Галя, так ей у Америку трэба. Там ёсць такая община, мусіць. Альбо сообщество анонимных алкоголиков. І кажуць, усіх вылечвае, хто туды прыязджае. Так яна ж Ой, яна хоча ў Америку. Во. Яна ж не прызнаецца, кажа, што яна не алкаголік, не алкаголік яна, лишь на яе морду глянешь, уже видно, что алкаголик, ну. Где прызнаецца, а вот тут, видишь, всё, туды меціць, во, глядзі, Галя. Его я сейчас буду накажет. Захарова заявила, что дело Ларисы Долиной могут использовать враги. Ой, у яе, як у бацькі, кругом враги ўсе лязгаюць. Вот, видишь, и яна. Так это ж наша ж так кажуць, что уже голова старая дурная, а вот и с бодуна белку зловила. Ну, Яна, уже Галя, не таго поля ягода, каб з бацькай параўнацца. Ой, розум роўны, я думаю. Ну так вот, усе знаюць пра Доліну, што яна там казалі не только кватэру гэтую, а там як асабняк у яе казалі за мільёны. За мільёны асабнякі тоже хочуць мусіць прадаць. Усе гэта знаюць. А гэта, видишь, Ну, а мы дурные, гаворыць так будуна. хотели на их поглядеть. Грошы свои последние несли, а во, не знают, куда девать те особняки. Дай гэта вона включу на телевизор, наш я включу. Что ж там скажет ён про Литву опять, і што ён там вырашылі ж з гэтым, як да яго прыязджаў? У Келах? Хто да яго там прыязджаў? Это ж не гэны, што пасекунчыкі еў, другі муж прыязджаў, стары, сівы такі. Сівы маленькі, глядзела я, такі прыязджаў да яго з Амерыкі. Нейкі уполномоченный, Галя. Во, глядзі, Просто ж не поедет. А во ён ужо каму нешта інтэрв'ю ўжо дае пасля гэтага, што кажа. Я убежденный сторонник Трампа. У меня есть родственник, близкий родственник, президент России. И есть очень хороший мой друг. Давних времен, еще до времен, когда он руководил государством. Это Си Цзиньпин. Поэтому никаких гадких вопросов в отношении этих трех лиц не задавайте. Ну, шутка. Ну во, тры сябры, кажуць, у мяне ёсць. А і родственник у Москве. А хто ж у яго родственник у Москве? Фу, слухай, Путин пэўны родственник. Ці гэта ён же ж тады казаў Зяленскаму, што Зяленскі сын. А з якого боку? Па маткі ці па бацьку? Па які бацьку ён цыганскі вырадак, які бацько, бацька. Так можа, яны аднаго бацькі? Путин же ж не цыган. Як может быть? Это ж видать, что цыган, а той же ж не цыган. Ну так у сям'і ж не без рода. Не знаю, гляди, да кто его родственник. И он еще сказал, что Зеленский сын мой, помнишь? Мы думали, что он на стороне Зеленского нагулял. Казал, Володя мой сын. А теперь, кажется, у Москве. Так может, слухай, может, уже Зеленский у Москве президентом? Слухай, мы не знаем. Як усё запутана, ага. Слухай, может, правда уже. Ой, а мы гэткую новость не. Напишите вы нам, калі ласка, а то нешта мы разгубіліся с Нінкай. Ці гэта ён таблеткі перастаў піць, ці гэта праўду кажуць. Напишите вы нам у Ну, то каментарях. ляжеш гэту доўгую такую ноч, ды ўсё распутываешь, ды Ну, а я б распутываешь. рада я была, каб прэзідэнтам у Москве Зяленскі быў. Рада я была.